Cho. Leikashi ngasotnaobing, chi. Aming hili kyok leiwo hi. Khanna a. Hi. Aming kyok le hāngmira sālo, kabenli. Laga hi chi. Chi. Akapa hi yang. Kathei mi leiakhava hāngra sālo, comment li hāngra sālo. Kala, leikashi ngasotnaobing. Iwui theikhavāli rai hi sāhaolupai da. Kaja akapa hiya. Zingkum mati phangā. Tharuk leisālala hithādava marāluilapai da. Akapa hi yangchanglo. Chi. Chi. Ara hi hāngshaihaoki ne. Hiwui shaikapa hiya. Hey, hey, mikchak shotruko. Mikchok rakruko hi. Awui shaikapa hi yangno hi. Ara ma hi hāngshaihaoki ne. Tao eina fry sālaga yang. Kala hi hāngshaida khalei hi chanamla, garlicla, khimmeida sanglaga nguilaga mathālāk eina hāngshaiki ne hi. Akapa chi hi ne. Chi. Akapa hi yangkhui saksaklo, Tangkhulnaobing. Chi. Cho. Akapa hi yangkhuilo. Cho. दुकान मालिक cho. Hey, इधर देखना, भाई। आपका नाम? Kuinam. Cho. Yangkhui saksaklo, Tangkhulnaobing. Iwui theikhavāli, ishiwui hi rai sāhaolupai. Kaja hikathā akha hiya mirinli matheirākranga. Ina zingkum ringa okthuirālaga, achina first time hiyākha khohong hi, chi. Oh, chi, yanglo, akha chi, chi. Akshi, akshi. Cho, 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 akshi. Hailo, chi. Hiyākhava chi, chi, hidala. Comment li hāngra sālo, akhava chi hi ne. Oh. Chi. Na. नहीं, खाओ। ये बहुत स्वादिष्ट है, खाओ। डरो मत या, आ जाओ। क्या हो गया? Kuinam, आ जाओ। हमारा भाई लोग, हमारा बहन लोग, आज सब लोग को बहुत बहुत स्वागत है। ये क्या है? इसका नाम मैं भी पता नहीं, तांगखुल भाषा भी मालूम नहीं, मणिपुर भाषा भी मालूम नहीं, हमारा भाषा तो तन्वी, ठीक है, कमेंट में देना, ठीक है। ये क्या है, देखो, ये बहुत स्वादिष्ट है। आप लोग खाने के लिए मन है तो आ जाओ, मेरा साथ खाओ। देखो, ये तो चिड़िया का सामान है, देखो। चिड़िया मालूम है? देखो, इतना छोटा, देखो। Cho. ये बहुत स्वादिष्ट है, ठीक है? आप लोग आ जाओ, ठीक है? खाओ। नहीं, खाओ। हे, आ जाओ। हाँ, बुसु, हाँ। हे, Kuinam. हाँ। Cho, नहीं। Cho, akhava hiya. Changkat. Chung changkat leiko. Shaihaosei. Hiva hi yanglu. Chi. Akha shaihaosei ne. Chi. Hi. Chi. Quinam, look at me. Oh. Cho, shai ose. Shai pa ringpam meiranu, tashap.